Sebelum nonton videonya, coba subscribe ya teman-teman. Tekan tombol subscribe dan loncengnya gratis ya. Be, malam-malam begini emang ada ya keretanya? Emang kok sakit apa sih? Kita kesono nih malam-malam, mana keretanya nih? Nggak ada keretanya. Wah, kereta apaan tuh, serem banget. Kereta apaan tuh lewat deh? Nya, ada kereta serem lewat. Aneh, kereta serem tuh. Nih ada kereta beneran, yuk naik yuk. Naik yuk, buruan yuk, udah malam. Iya nya, ayo naik nih, ayo naik. Kembalikan adikku, kembalikan adikku. Kembalikan anakku. Mine, tunggu mari ye. Nya sama Babe mau ke kamar mandi dulu nih. Oke, diem-diem sini. Mine, Nya mau kamar mandi dulu. Iya nya, nggak apa-apa, ayo di sini aja dulu. Ini boneka kenapa ya? Ngoceh aja. Eh, lampunya mati. Mati lampu di kereta ya? Wah, kedip-kedip. Ih, aduh, aduh, apaan tuh ya? Aduh, ada apa tuh, serem banget. Aduh, ada apaan itu? Ih, takut. Ih, tadi apaan ya? Beneran apa halusinasi ayah doang? Di atas apaan itu? Aduh, tolongnya. Takutnya, tolongnya. Tolongnya, takut ayah, takutnya. Tolong. Ah, ini apaan lagi, aduh. Takutnya ini apaan lagi, tolongnya. Nya babe, pada kemana sih nya babe? Tolong ayah dikejar lagi tuh sama boneka serem. Tolongin dong ya. Kembalikan adikku. Ini kereta apa-apaan sih, serem bener ah. Ya takut lah. Kembalikan adikku, kembalikan adikku, kembalikan. Kenapa air kejar-kejar terus sih? Duh, apa lagi tuh? Nya, babe, buruan apenya? Nya, ya takutnya. Mana anakku? Kembalikan anakku. Sini anakku, kembalikan. Anak siapa sih? Apaan nih? Aduh, serem banget. Serem Aduh, ayah takutnya. Mine bangun, semuanya teriak-teriakan nih Mine. Mine bangun Mine, kenapa? Mine, ini udah mau sampai nih Mine, bangun. Bangun Mine. Lu kenapa, Mine? Teriak-teriakan. Nya, kok boneka arwah ayah nggak ada, Nya? Kan tadi tiduran sama ayah di mari. Kemana ini, Nya? Kok nggak ada, Nya, boneka arwah ayah? Wah, diambil orangnya kali. Tadi lu kan lagi tidur, diambil kan lagi tidur punya dia. Kan itu juga bukan punya elu. Udah biarin aja deh. Udah diambil kali sama yang punya ye. Ye, nggak apa-apa ye, diem ye. Padahal ayah suka banget sama tuh boneka. Udah, nanti Babe beliin boneka boba yang lagi viral tuh. Boneka boba keguguran ye. Hah? Boneka boba keguguran? Boneka boba beranak kali, be. Babe salah tuh. Oh, boneka boba beranak. Iya, salah. Yuk, yuk, turun yuk, udah nyampe nih. Yuk, turun yuk. A few moments later. Nah, kira-kira sampai juga nih di rumah engkong lu. Kong, engkong, yuk kita langsung masuk aja yuk ke dalam yuk. Tumben-tumbenan pada kemari malam-malam. Kenapa? Hah? Kenapa pada kemari malam-malam? Babe kaget lagi tidur, lu pada datang. Lah, bukannya Babe katanya lagi sakit suruh kita kemari. Suruh nemenin Babe, Babe sakit katanya tadi telepon. Oh, sekarang malah Babe nanya ayah ngapain kemari sih, Be? Gimana sih, Babe? Ih, Lah, yang sakit siapa? Emang kagak lihat nih, Babe seger buger begini. Hah? Ayo, Babe sehat-sehat aja nih. Kenapa-napa kok? Hah? Tadi siapa dong yang bilang engkong sakitnya? Kita suruh pada kemari. Tadi juga di kereta serem bangetnya. Boneka arwah ayah juga hilang. Kenapa ya? Siapa ya? Aduh, ayah bingung nih. Akhirnya Anabella kembali. Jadi berkumpul lagi bersama kami. Ya.